Kuhu minna Tallinnas nädalavahetusel paneb nii mõnegi perepea kukalt karatsima, siin mõned näited, mida teha võiks. Näiteks Vabaõhumuuseumis avatakse homme kolhoosimaja, mida põnevad, aga need telliseinad enda taga peidavad. Eks neid on omal ajal ehitatud ikkagi ametikorteriteks, et enamasti nad on ju karjalautade, sigalate läheduses, aga neid on ka tegelikult ehitatud muudele ametimeestele, ka õpetajatele, metsnikele. Et ühesõnaga ta on üks nihukene üsnagi iseloomulik nõukogude aegne kortermaja. Mina käisin siin tiiru nüüd sees ära ja vaatasin, et siin on tegelikult need korterid väga-väga erinevad, et ilmselt ka erinevatest kümnenditest, on see nii? No siin on tegelikult see maja annab läbilõike siis oma ehitusajast umbes 60-ndatel, ta on valminud 64. aastal. Üks korter ongi 60-ndatest aastatest ja siis me tuleme nagu läbi kolhoosiaja kuni tänapäevani välja. Antud maja on pärit tõesti Lõuna-Eestist, et võiks öelda, et teistpoolt Eestit. Ja see maja transport oli ka paras sõike julge ettevõtmine, sellepärast, et olevat lähipiirkonnas ja siin kandis ei ole sükkest nagu asja tehtud varem. Kas pidite selle maja pulkadeks lahti võtma nii-öelda? Päris nagu tellishaaval me seda asja tõesti üle ei toonud, et siis oleks me alles võib-olla 10 aasta pärast seda asja siin avanud. Külastada tasuks ka läheduses asuvad loomaeda, kus kindlasti kõik ei ole jõudnud tutvuda vabaõhu püsinäitusega Veskimetsas, aga miks mitte ka nautida vanalinnas tänavamuusikat. Plaanis nädalavahetusel ka linlasi rõõmustada ja pilli mängida? Eks ma üldan seda teha nii palju kui vaba aega on, kui ma tööl ei käi. Kahjuks olen nädalavahetusel tööl. Nii et nädalavahetusel ei saa seda kaunist pilli nautida? Kui mitte minu käe läbi, siis kellegi teise käe läbi. Oh, väga hea võimalus, mis pill see üldse on? See on eestipäraselt kutsu mina seda laulvaks taldrikuks. Üleüldiselt tuntakse seda kui käsipanni, handpanni.